Masuk mahita tu turpuk napa duahon ima jamitata di minggu 10 Juli 2022 topik mamaritahon huhut mangulahon hatani dewata turpuk 5 Musa 30 ayat 10 sada sahak roli 14. Jadi akadongan mau lihat tema di separade sermon alai molo taingot 5 Musa di guarimon di bahasa Indonesia ulangan tentu pengulangan nama dison bahasa dok pengulangan tentu menegaskan kembali patakason pahoton kan itu asa dok pengulangan asalam hot asalam takas asalam diboto muse unang lupa alana boydo lupa nuksahat manang duksonang dia kondisi kadang membuat orang lupa. Diingatkan kembali mereka dipaingot musina sida di turpuk tahun ima taringot tu patik ni debata nasahat tu nasida nunga takas nakin godang di bait si para deser motu hita taringot tu patik ni debata naung dilehon tu rohani nasida. Nah dang di langit beninna dang di sana lai di bagasar rohamuna artina nunga diboto hamuna denggan nunga diboto hamu hadolo moni rohani debata alai sunedesis suara hati sering kita abaikan. Nah sedok suara ni tondi ni tuhat tai jot dilaosi ditulak hoi ataboto do patiki manogi hok kita tu akadalan na denggan alai dang haluaon Kristus do haluaon alai dito giho patikido hita mangolu hombartu lomoni rohani debata taboto doi alai dok do tahilalai alaniaha tabuka ma jolo bibeltei mulo tabereng bibelta sian surat ni Yohanes, sada Yohanes 5, 1 Yohanes pasal 5, sada Yohanes bindu 5. Dapat kita sada Yohanes bindu 5 ayat 3. Sada Yohanes bindu 5 ayat 3 rak manjaha maju hita 2 ya. Nah hidup alai dok di hilala bangsa Israel alai duso dada na dok patik nai hamu maju sukun bado dok patik ni debata borak do jujur maju hamu para kainang patik ni debatai di ngoluta dok do misalnya unak ko maha unak ko dok daung alana dok si Yohanes sedang mungkin margabu si mana dang dok patik nai tong buat acarana iman narito nahon ni turpuk ta evangelium 5 Musaon asa moloholong do rohani nasi dari debata hanguluhonon na do patik na ido na dohon ni mana jadi dang na dok patik nai atong na parjolo neng gulahonon marhite turpuk 5 Musaon ima dia ma hahulungi ma debatam hahulungi asa unang borat patik nai diho berarti haholongan ni rohami ido si pauturiomu tu debata asalam tekas ditadaho debata dungi pe asa boiho mamaritahon dohot mangulahon hatani debata molo so di haholongi ho do debata dok do patik nai diho jaladang mungkin boiho mamaritahon ni tidak mungkin bisa. Tetapi jika engkau mengasihi Tuhan dan mencintai hukumnya dan tidak berat bagimu hukumnya, barulah bisa kau hidup sesuai dengan hukum Tuhan dan memberitakannya. Atau nggak hadon itu nahon diturbukot tu hita ima asalam takas datanda debata. Asalam takas taboto holong ni rohana. Dungi tahanguluhom apatikna. Tabigi maswarana siap bagasan. Molo tahahulungi ibana panggorani sian molo tahahulungi ibana panggorani hasitongan sian bagasan ni rohai bagiut tadi sune di sisi
Alai molo soholong dorhat tadi debata manjaha tani debata pedakya ahadu buktina na holong roha di debata manjaha tani debata tatuhor do pajonok tatuhor do dia manjaha tani debata halong lo handphone mangin dehon bukwende nah adong do bukwende dihita om matardana na holong rohat tadi debata ta holong ima patikna jala marhiti pe asabui taha hanguluhon jala alataboto patiknai marorot tita molo so marorot tita doi tang hanguluhonot tai balai molo ta sadari do marorot tita do patiknai hanguluhonot tamai ido rupani na gabe fokus marang na gabe inti ni turpuk taon molo menurut kami. Jadi ikut toktong ingotota patik ni debata jala tahahulungi iwana jala patik naun marorot tita di ngulu siganu pari baru pe mampu hita makanguluhon idok si para desermon dison nang hita pe akaruas ni huria naing mata baritahon jala taulahon hata ni debata nang sahat tu hita ima barita hatuaon dohot haluaon sian debata marhite Yesus Kristus dohoton di perbadia. Jadi taulahom may alay na parculu ikon haholongat ta do debata tangi honot ta suarana siap bagasan ni dirita jala sahalina nakin sian sada Yohanes 5 sada Yohanes 5 ayat tului ikon ingotot tadi ayon doholong ni rohani di debata molo taradoti patikna ndada na dok patikne jadi unang beta dok dokate taong be dang dohonot tabe alai denggando patikne manugihon tuhangoluan songoni mara sermota di hari sadarion sermon na parjolo dohot sermon na paduahon mauliate madihita pinasahat ma tu si pinasahat ma tu moderator